Ora nos a aserká e personanan na Bonaire ori pa wak si tin interes e ori pasobra di mes anos ta pensa ku tur kaminda mester tin un club di Kiwanis e ori. Kiwanis ta na 82 pais rònt mundu, anto na Bonaire no tabata tin, anto nos a puntra e hendenan ku nos a aserká akinan si kiko nan ta pensa si e konsepto di Kiwanis ta fit e ori den e komunidat e ori mirando anan ku konosé e komunidat i nan sa e nesesidat e ori den e pueblo. Anto ora ku nan a indiká na nos ku sí, nan ta wak ku tin e oportunidat pa bin ke Kiwanis e ori i ku nan a hasi nan nan ta mira e nesesidat e ori, anto ta besei ku nan a bai di akuerdo e ori pa kuminsá ku e proyekto aki. E klup di Boneiru akinan, Kiwanis Club of Kralendijk Boneiru, ta bira e di diesinku klup den e divishon 26 di Kiwanis International e ori pa ECNC District. Nos tin tres klup na Aruba, dos klup na Kòrsou, dos klup na Surinam, dos klup na Frans Guyana, un klup na Martinique i kuater klup na Trinidad i Tobago. Dus Bonaire ta bira e di shete pais den e divishon e ori, e di sinku klup e ori. Anto e ta bai forma parti di 354 miembro ku ta forma e divishon e ori. Dus p'esei nos ta hopi kontento e ori ku nos por a inkluí e famia, e komunidat di Boneiru den e famia di Kiwanis e ori. Nos famia di Kiwanis den divishon 26 ta krese. Dus e ta un momento hopi special pa nos, pasobra nos ta awe nos yama ofishalmente bon bini na mas ku 20 miembro i un club extra den nos divishon. Dus pa nos semper e ta un dia alegre, pasobra Kiwanis nos ta un organisashon ku nos ta bai yuda muchanan i nos ta sigur ku e aporte di e club aki na Boneiru lo bin pa nos asina nos por yuda nos futuro lidernan. Esei ta unda nos komo Kiwanis ta. Pa ta parti di un club di servisio of ta boluntario, duna di mi tempo ta second nature, di cas, di famia, mi mama lanta mi semper si bo por yuda un otro, yuda un bo ruman, yuda bo bisiña, haciele. No ta importa con bo ta haciele, e no mes ta parti monetario, so bia ora tene hende tene fundacionnan caricativo, nan ta pensa ok, placa. No tur ora ta placa. Eso bia ta duna bo tempo, duna e atencion na e persona. Dios e nana mi a bisa dicon mas join, so mi bisa mi ta parti di algo mas grandi cu mi. Si bo tin un tempo liber, duna bo aporte, so esai ta loke Kiwanis ta para p'e. Kiwanis ta kere cu nos muchanan ta nos futuro lider, nos muchanan por tin e solucion pa nos futuro. Y sigui crece pa asina nos muchanan ta nos futuro lidernan, nos cambio, nos futuro minister presidente, nos futuro gezaghebber. Dus ban kere den dje y duna aporte di antemano caba danki di corazon pa boso aportacion na nos organisacion di Kiwanis.